Jadi, meunyoe meunan, ileumèe teuh nyang taulang nyang fardhu ain, ileumèe tauhid, deungon ileumèe tauhid nyan taturi Allah. Nyang keudua, ilmu fiqah. Nyang deungon ilmu fiqah nyan tateupeue haleue dan hareuem, wajéb, sunat, mubah, dan tateu'oh syarat dan rukun sah ibadah geutanyoe, atawa tateupeue meunyoe meunoe tapeugah han sah ibadah. Nyang keulhèe ileumèe nyang fardhu ain, ileumèe tasawuf. Deungon ileumèe tasawuf nyoe nyang tapeubuet amal ibadah, kareuna deungon ileumèe tasawuf nyoe geupeugah sigala akibat. Meunyoe tapeubuet meunoe laba, meunyoe kon, meunyoe meunoe tapeubuet meunoe rugoe. Jadi geuantar sehingga tateupeue nyang han jihan nyang jiduek ileumèe tasawuf nyan nyang jiduek bak até. Kareuna 10 boh sifeuet nyang cukup teupuji nyang jiduek bak até, dan 10 boh nyang cukup teucela. Kareuna di antara sifeuet-sifeuet nyang geupujoe, di antara laén sabar, syukur. Deungon na sabar dan syukur bak geutanyoe, na qanaah, meupadai lagèe nyang ka geujok lé Allah. Deungon hana iduek sabar, hana iduek syukur bak geutanyoe, nyan keuh inan jiduek peunyakét luba. Nyan, walaupun bak ibadah han jeuet luba cit. Peue nyan, peue lom bak harta, kareuna hana sabar, geubri lé Allah keu geutanyoe raseuki sibuleuen 2 juta, nyang meuhajat 10. Tapi di geutanyoe tasyukuri nikmat Allah nyang ka geujok di ateueh 2 juta nyan. Beusabar geutanyoe di ateueh han sép. Nyan han tapiseuk cara nyang hana haleue. Nyan. Meunyoe nan ban han iduek sabar, han na meurasa syukur, di geutanyoe na 2 juta, syukur that. Di gob meu-200 ribèe nyang hana sibuleuen, nyan watèe takalon nan, nyoe nan na syukur. Saboh nikmat Allah ka na tasyukur, han neupeugadôh nikmat nyan lé Allah. Tapi saboh nikmat nyang hana tabeusyukur, nikmat nyan geupinah lé Allah.